Yakamam mı? Yakarım. Gördün mü aşkım? Gördüm aşkım, gördüm de hani toprak nerede? Hani kriz vardı? Bana bak Ali, bu da o tuhaf düğün fikirlerinden biri mi? Ya aşkım ne alakası var? Hem fikir benim bile değil ki toprağın. Vallahi yenge ben şahidim. Toprak Bey ne var ne yok getirin buraya yığın dedi. Ay yok artık canım. Ne dedi toprak? Akşam vakti şantiye kurun mu dedi? Yani yok yenge tam olarak öyle demedi aslında ama. Bak istiyorsan kendisine sor. Sorarım. Sor. İyi akşamlar arkadaşlar. İyi akşamlar toprak. Hoş geldin toprağım. Hemen başlayalım mı hazırsan? Yoksa bunlar benim kesilecek tavuk gibi olacaklar ha. Başlayalım. Toprak, hayırdır ne oldu? Bak Ali acil bir şey var, kriz var dedi. Ne oldu? Nurbanucuğum, şimdi bu evin tam anlamıyla toparlanması çok zor, farkındayım. Ama en azından oturulacak bir seviyeye getirmemiz lazım, acilen. O yüzden bir derleme, toparlama, belli bir oranda da temizliğe ihtiyacımız var. Bana bak toprak. Sen bu evi satın mı aldın? Hayır, aksine satılmasını engellemeye çalışıyorum. Nasıl yani? Sana söz, her şeyi anlatacağım. Söz. Ama şu an hiç vaktimiz yok. Senin o muhteşem organizasyon yeteneklerinle hepimizi bir koordine etsen de biz bu işin altından bir kalksak, ha? Ne olur yenge. Organizasyon benim işim. Hay yaşa. Arkadaşlar hoş geldiniz. Akşam vakti sizi buraya kadar yordum. Kusura bakmayın. Ne demek Toprak Bey, emredin yeter. Estağfurullah, anca ricam olur benim. Şimdi sizlere şöyle bir teklifim var. Sabaha kadar bu evi güzelce derleyip toparlarsak her birinize benden bir haftalık yevmiye. Beyim. Senin emeğin baş tacı be Yavuz'um. Sağ olun beyim. Bonus prim yüksek çıktı. Fikir benden de aşkım. Hani sen bu motivasyon falan diyorsun ya. Oradan. Evet yönetim bende. Önce şöyle şuraları güzelce bir temizleyelim. Ali kazmayı küreği alın şu yığını toparlayın. Gençler siz de benimle gelin. Hadi bakalım. Hadi. Toprağım yetkiyi verdin. Bu gece beni bitirir bu. Ali sizde bir şey değişmedi ki oğlum. Zaten olması gerektiği gibi sizin teknede emir komuta her daim Nurbanu da. Doğru diyor. İyi giden ben. Bak görüyor musun? Bu saat oldu hala gelmedi eve. Telefonlara da cevap vermiyor. Bu kız geldiğinden beri bu çocuğun huyu değişti. Ay senin de bu rahatlığın beni öldürecek yemin ederim ha. Canan, aşırı telaş hata yaptırır. Ben mi telaş ediyorum? Sen duymadın herhalde. Bu Gonca çıkmış çocuğun karşısına çatır çatır hesap sormuş. Bizimki de ağzını açıp tek kelime bile dememiş diyorum ya. Ay bu çocuk yoksa abayı mı yaktı bu kıza? Sana çektiyse yandık zaten. Anasıyla uğraştık senelerce, şimdi bir de kızıyla uğraşacağız. Helal, helal. Canan, boşuna vesvese yapıyorsun. Ya ben Tahir'in suratında o korkuyu gördüm. Kızın gerçek babası olmadığı ortaya çıkmasın diye alıp götürecek kızı. Bak görürsün. Bence biz gene de eşeği sağlam kazığa bağlayalım. O Gonca'yı buraya bir yemeğe mi çağırsak? Ha? Ece'nin de böyle bizim yanımızda olduğunu görse, hep beraber bir otursak karşısına. Hiç kaşarı kalmasa yani. Artık hepten ümidi keser belki. Rıfat'a esip gürler sonra. Onu ben ikna ederim. Canan, kaş yapayım derken göz çıkaracaksın bak. Ya bir sakin ol. Ben yarın gidip Fatma'yla konuşacağım zaten. Tamam aşkım, sen konuş Fatma'yla. Ben çözerim o işi. Ali. Neler oluyor? Geceden evi hazır etmeler falan. Ay toprak Gonca'ya... Ya bir şey söylesene. Söze gerek var mı Nurpa Hanım? Görmüyor mu? Adam şeklini koydu ortaya.
Tamam hadi. Güzel tırmıkla. Tırmıklarım. Ali. Şöyle iyice yedire yedire yap. Tamam. Dağa düşer küleyle, gönüllere yol eyle. Sultanları kul eyle, hikmetli nesnedir aşk. Sultanları kul eyler, hikmetli nesnedir aşk.